Tangi unene aapulakeni, tangi unene um, Penina oshowo Yona nguno tuli pamwe naye mongulohi ndjika yonena. Ongulohi ndjino onena tatu popi o, omutumba, omalongekidho gefumbiko nefumbiko lyolyene. Nongulohi ndjino yonena natango omulilo otatu gu tema naKalunga gwiikuni ya halakana ngaashi nde shi popile momalufo ga zi ko kutya iikuni yoombwinayi otayi kala ya halakana shaashi iinima iiwinayi ouli mombwinayi tse tatu popi wo elaka lya silwa oshimpwiyu elaka tali tu enditha nawa tali tu talaleke koomwenyo. Onda hala mohungi yonena tu wilikwe keimbilo 507 mehangano ndyono li lya sha netegelelo lyAakriste, ndishi aantu ayehe kombanda yevi oyo onda tegelela, ndyono ovelise yotango tayi ti, Ngame ondjendi yokevi ndi, nda tegelela Omukulili, ngame nda hala oku ka tala muuyelele. Olya tsikila ngaa nee lya ya komeho, ashike ondi inekela aapulakeni omundji otamu li dhimbulukwa nawa oshoka ohali imbwa peenkali. Lyo olyo nee tali tu wilike mohungi ndjino yonena lyo Nda Tegelela. Onda ti otatu popi omutumba, tatu popi omalongekidho nefumbiko, ashike manga inaandi ya mo moshipopiwa shino tashi ndi ke shi enda iihuyuhuyu ngoshito nale, onda hala ndi popye Oshinima kamwe ngiika ndi ka dhenge omuthindo ko ke tu fale moshipopiwa mo mwene kutya oosa otwa ti ohadhi yungwa omasiku geli gane dhomukuluntu nenge ngele odhomukwaniilwa tadhi yungwa nando omwedhi gu udha na oosa dhokanona tadhi yungwa omasiku geli gaali. Ashike natu koneke wo kutya ngele owu li onkelo Onkelo oyo yeneyene, shaa wu li onkelo oho talikila kongundu yuunona kutya wu kale wa kulupa wu thike peni. Noshikwawo natu koneke wo kutya ngele nee taku popiwa kutya okaana taka fumbikwa nenge ndombili taka fumbikwa ndele otaka lilwa omasiku gaali, o dhimbulukwa kutya shaa wu na nyoko Nangwe owa talika oko kuna okaana shaashi kutya okaana shaashi nyoko natango oha tyala okaana kandje. Ano oho kala wa tulwa kongundu yuunona ngele nyoko okuli momwenyo. Oheni oto tulwa wo kongundu yuunona komasiku gaali. Tangi unene, natu ye moshinima shonena. Ndhono dha piti po ashike. O, otatu popi aantu ye li momutumba. Ngaashi twa ti ohaku tiwa otu li momutumba. Aantu ya yi momutumba nee oshitondoka sha piti ngashingeyi aantu oyi ipyakidhila nee. Na pompito mpono otashi vulika pu dhipagwe nee oshingombe. Kaku na ongombe oshoka otwa ti elaka osho tali kala li li ngaaka, tali ti oshi. Ongundu ndjono tatu popi ontihetatu, ontiheyali nontihetatu melaka lyetu. Oshingombe otashi dhipagwa nee aantu ya lye oshinyama. Na oshingombe shono ohashi yuwa nee inaashi silwa oshimpwiyu. Ndishi oongombe ngaashi dhohango ohadhi kala dha silwa oshimpwiyu onyama tadhi tetwa nawa nawa nuukeka oshoka odhina ooyene. Shino nee oshi oshingombe tashi yuwa otashi yuwa mevundakano oshoka otatu popi oshingombe shina okuyuwa mevundakano ngu ta pola mpeya ndji tayi polwa mpeya tayi polwa mpeya noshipa shoshene ihashi silwa oshimpwiyu shaashi oshoshingombe. Oshipa ohashi longithwa ngaa ando nawa kAawambo ihe shino otashi vulu shi tetagulwe ashike itashi ningwa nawa shi silwe oshimpwiyu. Oshinima shimwe shi na okukala sha tseyika, oshipa shino otashi liwa po ashike nenge okoombwa kashi na mbudhi, ooshono kutya oosa ndishi ohadhi kala dhi li pondje, aantu oyendji oye na okukala ye li pondje. Ashike natu koneke wo kutya O, mOshikwanyama nenge tatu ti mokati kOshikwanyama unene otaya dhiginine okukala moondunda, ashike natu tse, tse natu koneke kutya haantu ayehe taya kala moshindunda. Oshindunda otashi ningi kutya oshalye, oshaangoka a hulitha, haantu ayehe nee taya kala moshindunda mo, otamu yi ngaa aakwanezimo mbono ya thika, ya thikilila po, shaashi moshindunda itamu gwana mo, onkene otamu kala ngaa nee mu li pondje mpo mwa yunga. Oshoka sho mwa yile mu yile koshitondoka, omwa yile tamu ka tala iinima yeni, ngashingeyi otamu lala nee poondje mpo. Ano ito kala nee wu li oya koosa, ngoye oto pula aantu uuhona woku ka lala moongulu nenge moondunda, wa hala aluhe wu ka kale puuwawawawa, shaashi owu li moombwinayi, oto lalala shaampoka. Ano ino tegelela wu ningwe nawa, oshoka owu li moombwinayi. Ino tegelela nee kutya aaye, otii ka pewa ombete ya tya ya tya. Ndi kala mondunda yatya yatya, shono dhimbwa sho, ngele oto shi yelekele shono, hakoosa weya. Ngele oweya koosa, lala shaampoka. Ngele oweya koosa, lala shaampoka. Otandi shi endulula tandi shi dhenge omuthindo, opo twaa kale tu uvite uuhona ngele tatu ya okuyunga oosa. Sha simana nee osha simana okuyunga oosa, okulala pumukweni, nonando ethimbo ndino otali tu, itali tu pitika naanaa ashike otatu popi Oshiwambo ngaashi sha kala, okulala megumbo mono, ino ninga nee kutya ngaye ihe lala koosa. Opu na ngaa mbono ihaaya yi koosa, ihaaya lala koosa nomatompelo gontumba. Ngele maandjeni mwene gwegumbo mbono ngele opu na omu na ohango, nena ohaku ti kutya anuwa ngono ita ka lala koosa. Kutya nee ohashi ningilwa shike inatu shi finyafinya nenge inandi shi finyafinya. Ashike aantu naye ye taya yungu e taya kala mpo, yamwe taya tokelwa taya imbi, taya tokelwa taya imbi omaimbilo opo ya kumike mbono ya gumininwa keso. O, Ndishi onda adhikile nda popi kutya opu na aantu ye hole oohapu, mokati kaantu nde yene ye hole oohapu, ye hole sha tiwa sha tiwa, opo nee haa tameke mpono dhomaulodhi. Yamwe taa uvu taa kala nee taa kundana anuwa taa ti, Aaye anuwa ngandji okwa popile puuhapu tau ti tau ti, omuntu gumwe okwa si moshiponga shoshihauto ndishi, taku ti omuwambo iha si inaa logwa. Otaa popi nee kutya, Aaye ngandji okwa fa a popile puuhapu, oye anuwa u undula omuntu. Oohapu dhomeshana nenge oohapu dhomewalanda lyaNandjokwe tadhi dhenge omuthindo, aantu taya popi kutya anuwa okwa fa okwa fa a logwa. Oohapu nee ndhono ohadhi tamekwa nee moosa kaantu shaa ye li moosa taya popyapopya oohapu, mbo ye hole oohapu ye hole kudhi kwatela komeho. Oyo nee haya eta, yo taya yonene nee aantu mbono ya guminwa keso oshoka otaya kambadhala ya hedhe puyo ye ya nongonene nee o iinima mbyono itayi ya kwatha sha yokutya anuwa o anuwa okwa fuundulwa, okwa fa a popilwe taku ti taku ti nosho tuu nosho tuu. Ye Omuwambo ota popi nee ta ti, Ino loga, ino enda pokagumbo ke ku tonde. Lyo eimbilo limwe mehangano otali ti, Tu longa kuninga shike? Okuyalula omasiku getu, oshoka tu dhimbulukwe kutya oku na esiku lyokusa. Ndhono oto dhi pititele peni ngele oto ti ashike omuntu a logwa shaa thimbo wu lya omuntu a logwa? O, iihapu yuulodhi nayi se, nayi fulilwe okalambo, inayi kala wo tayi popiwa popiwa. Mpono nda nuka po manga mpo, otandi yi nadhilwe dhi ili. Onda hala okupopya komuntu te ya koosa. Twa adhika ndishi twe shi popi metetekelo kutya Mupyamunene ye onaneni ina enda nondhimbo ye. Twa adhike twa popi nee kutya omuntu te ya koosa sho taye ya nee tashi vulika taye ya nuutungwa nenge taye ya noondhimbo ohaye ya yedhi humbata ngiini. Twa adhika twa adhikile twa twa gugunya ko ngaa kashona kutya ondhimbo otayi kwatwa naanaa ngiini. Ondhimbo oto yi kwata, sho to yi kwata, to yi kwata naanaa huno koshikwatelo kokwene, omutse to gu tenteke, to gu tenteke ko kepepe lyokolumoho wu ulike kutya pokuma opuuwinayi. Ongweye nee omusamane hamukulukadhi a lya ondhimbo. Ya, o, otashi vulika nee wu kale wu na egonga. Ngele otashi ende nawa otashi vulika wu kale wu na egonga, ashike egonga ndyono itali kala li na oshigongoti oshoka pokuma ope li nayi. Hagonga lyoshigongoti we, hapo mpa pu na egonga lyoshigongoti. Ashike koosa dhomunenentu ohaku yiwa wo nuutati. Koosa dhomunenentu ohashi vulika omuntu a hupe, aalumentu ya hupete uutati. Ihaku yiwa nee koosa dhaantu yowala, yowalawala, odhaasimanintu, ohaku vulu nee ku yiwe omuntu a humbata uutati. Esimano ndi tatu popi mpano otashi vulika ngweye wa simanekwa shaashi pamwe ongweye hegona yomuntu. Otashi vulika esimano li kale pamwe omwene gomukunda, pamwe omunenentu gontumba. Otapu vulu nee pu humbatwe uutati negonga otali humbatwa ashike olundjilundji ondhimbo ngaa nee tayi humbatwa. Ye omukulukadhi te ya nokatungwa, pamwe okwa tula mo oshintaku nenge pamwe okwa tula mo sho a tula mo, okatungwa hono inee ka siikila. Sho te taa thiki nee lwopegumbo, ote ka kulula ko komutse e te ka humbata noshikaha, e ka humbata noshikaha. Ando okwa li nee ndi na okatungwa mpano ando otashi vulika nee ndi ulike lela kondandalunde kutya okwe ka humbata naanaa ngiini. Shoka otandi ulike ashike kutya ando okwe ka humbata a muunenentu nenge momvula. Oyo ngaa nee taya kambadhala aantu ye ende ya kwata komeho. Yo taya yi nee megumbo shaashi thimbo ndyono ndishi aantu haye ya nee okupopitha, ote popi nee mba taye ya okupopitha oshoka oshitondoko osha pita nale. Aantu mbono taye ya megumbo otashi vulika nee taya tameke Julia Nghishilena po ta ti okangovela ka twima. Taya tameke okangovela ka twima. Tashi ti otaya komo nee. Otaya komo nee. O, Nghishilena po te shi koleke ota ti kutya sho taya komo ngawo yamwe ohashi vulika anuwa gumwe itaa zi nomahodhi, ota komo ashike. Ngiika pamwe ogo omapenda nee ngo taga twali twa popi metetekelo. Anuwa yamwe otaa kongo ashike taa kongo. Yo otaa yamukulwa nee kwaambeya e li meni pamufyuululwakalo, naambeya opo e li meni nao ohaa tameke okukoma. Oshinima tashi ningi okukoma nee. Ashike otashi ulika nee monena taantu taye ya taya imbi eimbilo, yo mbeya taya yamukula wo neimbilo. Ashike ito yi nee pe, peelo ngoye to ti, Mu hala po! Nenge mwa lala po. Hau shi shi nale kutya inaa lala po. Hau shi shi nale kutya inaa uhala po. O, oto dhi popile shike ndho? Dhi etha. Ino shi ninga nande sho. O, tatu tsikileni komeho, kutya nee ngele tamu ya peelo nee paShiwambo ngele tamu ya peelo nee tamu piti peelo, ohapu kala nee pwa tulwa o, omagadhi gontumba. PaShiwambo ohapu tulwa nee omagadhi nee gokwiigwayeka, tamu igwayeke nee peekuvu, aantu nayo ndishi oonguyo odha li ngaa dha pumba, ne tamu igwayeke koonyala, eh, ngiina kahana oko kasanitizer nee haa. Tamu igwayeke koonyala, aantu ya putuka nale mpaka, tamu igwayeke koompadhi, oko kono okasanitizer ho melaka lyoshinanena, opo ihe tamu vulu okuya mwi, opo meni lyegumbo muundindoli, opo tamu vulu okuya mo ngele mwi igwayeke nee ngaaka. O, aantu oyeli nee meni, otamu vulu nee okukala tamu hedha paantu nee tamu ya popitha nosho tuu nosho tuu. Momathimbo nee ngono goosa opu na oshinima shimwe hashi, hashi, hashi ningwa kAawambo. Aantu ngele otaa ka teka omeya pethimbo lyoosa, ohaa pula epitikilo kaakwampungu. Ito teke owala omeya ngeya ando popomba nenge to ga teke owala ngeya omeya to ga teke uununi. Uuna oto popi nee ta ka teka omeya komuthima nenge kedhiya, oto popi naakwampungu kutya otwa ila omeya goombwinayi dhangandi. Ano ito ga votomota kutya anuwa ngele owe ga kutha anuwa otaga tika. Omuwambo ti itaale itaale eitaalo lye ngaaka. O, moosa omo tuu mono, moosa omo tuu mono omu na ngaa iinamwenyo mbi hayi dhipagwa. Tse otatu ke yi adheni ngaa nale komeho kutya ekondombolo nontsezi nombwa ngele omusamane oye a hulitha otadhi dhipagwa po. Iinima mbyono ohayi dhipagwa po nee. Ekondombolo ye mwene ngwiya Ye mwene oha, natu tye oha, oha dhipagelwa hogona goye, ye te mu lile metemba lyoye. Oye ngaa te mu lili po. O, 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 metemba moti lyoye, metemba lyanakusa omo ta lile nee o, ekondombolo ndyo hegona. O, ashike natu koneke kutya nande nee hamu dhipagwa oshingombe, moosa okwa itaalwa kutya itamu dhipagwa oshikombo. Oshikombo, oshoka anuwa ngele omwe shi dhipaga po, mwa kombwa po ihe. Ndishi oshikombo ohashi kombo. Oshikombo sho shene oshipandwa nokushekwa. Shi na ngiyi ombinga yimwe ishewe ombwanawa, ashike moosa ngele omwe shi dhipaga, mwa kombwa po anuwa ihe. O, ngele omuna omuna nee o, moosa nee pamwe mwa si nee pamwe oomeme nenge aakadhona nenge omukulukadhi, otaku ti omihi, omihi ngaa ndhiya dhokutsa otadhi lengekwa pevi. Otadhi lengekwa pevi. Otadhi langekwa pevi. Ndishi onda adhika nda popi kutya aantu yamwe sho taye ya, otaye ya ngaa nee taya imbi, yamwe otashi vulika taye ya taya ligola. Onda adhika ndi shi kutya opu na ondigolo ndji hayi logelwa aakwana no, nosho wo natango omuntu ngono a kwatwa kolwaadhi, otashi vulika ngaa pu ningwe nondigolo, haku imba ashike omaimbilo. O, ngele o, muuyuni wonale opwa li pu na aasamane haya kala naakulukadhi oyendji. Opu na Mweehaka, opu na Okati kegumbo, opu na Mutyakemo, opu na Totende, ngwiya haku ti oha telekele oombwa, oyo ali iilonga ye mbyoka. Po pu na nee Nyalombe, ngono oye nee ngele ando otatu popi monena otatu ti oye oministeli omukuluntu megumbo lyomusamane, naakulukadhi nee mbeya ye na iikondo yawo ngashi tatu popi Mweehaka goshikondo shomahini na Omutomunene, tatu popi nee ngwiya Hamatula gwokati kegumbo na Mutyakemo gwokukunda aayenda. Iilonga yawo mbyoka. O, aakulukadhi mbono nduno ngele oya silwa komusamane, omusamane a si, nena ihaa zala oonyoka, ihaa izandula yo. Moosa omoombwinayi ino kala mo wa opala, ino kala mo to imumamuma, to to itula uumumamuma, to imumamuma oshipala. Onkene oonyoka nduno nuugondo nuunima auhe itaye wu zala. Oye na okukala yi ipa, yi ipa, shaashi oye li moombwinayi dha mwene. Naantu mbono ye li moosa ngele taa zala, otaa zala yi ipa, shaashi oye li moosa. Dho noosa odho haku ti oombwinayi. Onkene itaa zala, itaa zala zala. Shikwawo nee sha li hashi ningwa ko. Sho shino nena otashi ulike omuntu itoo tsu kumwe nasho taku ti, yo ihayi iyogo ishewe. Iihuna oyi thike peni? Itayi iyogo. Naa kale ya, ya luudha ngaaka oshoka oye li mombwinayi. Kaye na nethimbo lyokwiiyoga. E, kaye na nethimbo lyokwiitila omeya. Aaye, otaa ethiwa ashike ya kale ye li ngaaka. O, oshinenenime shono shi, she mu na okutseya oshono kutya, pethimbo ndyono ngele moosa nee pwamwe opu na o, omuntu pwamwe okwa adhika pu na gumwe ihumbateka nee taka valwa, taka valwa nee moosa mono, nena otaka pewa edhina lyonomenawina. Omadhina ngono otatu ga tseya nee go Enkali nooNankali, nomadhina ogendji-gendji ngono haga lukwa mo, kwa kanona hono ka valwa moosa. Ashike koosa olundji otaku indikwa ngaa aantu mbono ya fa yi ihumbata nomatompelo omawanawa, ya mpono nda nuka po mpo. Natu ye natango poshinima shono nda adhikile nde shi popi nale metetekelo kutya oondunda ndhiya ndi sho nda ti kutya ohadhi kala nee dha, tashi vulika tayi nee thamuna po nawa, ota ti ondunda nee nande oya nakusa ndishi otayi, otayi ningwa nee omutse gu kale gwa, gwa ndonyonwa kashona ulike kutya opwa siwa. Ondunda ya nakusa tayi ningwa nee ya fa kulike kutya opwa siwa. Ya, niigandhi onda ti kutya uuhaka mbwiya otawu kululwa ko, oma, otawu kala wa silwa oshimpwiyu wu kale wa kululwa ko pethimbo alihe ndyo. O, tatu ya nee piikulya. Iikulya, ongaashi ngaa nee mwa kwata oshimbelela shiya niikulya iikwawo, iikulya mbino oyi na okutelekwa nayi. Sho tamu li iikulya aluhe otamu ti iikulya ya telekwa nayi, kaayi shi iitoye, oshoka oyo moombwinayi. Inayi kala iitoye, inayi kala ya tulwa uu, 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 uutowaleki, inayi kala ya tulwa omongwa. Ngele oonyama inadhi tulwa omongwa, nadhi kale inaadhi pya nawa. Tashi vulika taku ti onyama ndji ya fa tayi hiha noombinzi kashona ndjiya hayi vuvu ashike momutoko ngoye oto yi nokuli ngele opeziko shaa ya fuluka lumwe nomwa lya shaashi oshinima oshimbelela. Tatu popi oshimbelela mpano itatu popi nonyama, tatu popi oshimbelela. Iikulya ayihe otayi telekwa nayi nongele opena iithima nayo itayi telekwa nawa. Otapu tapu ningwa ashike shaa pwa ningwa, shampa tuu wu ukitha pela osha gwana. Ashike natu koneke oshinima shimwe, iikulya mbino ohayi liwa e tayi pu po. Ndishi opu na aantu ngashingeyi ye hole okuhumbata. Ta zi moosa a humbata iikulya. Ihayi humbatwa. Ino shi yelekela we sho shi fulila okalambo. Omuntu ta zi moosa a humbata iikulya a tya nee ngaashi muuyuni nena pamwe okwa tya okabaki nee, okabaki nee koshinyama nenge a tya okabaki ka tya iikulya yontumba yongandi. Ihashi ningwa e. Shono kashi shi Oshiwambo shokuhumbatahumbata iikulya ngaaka. Shoka oku na yamwe taku ti yamwe nokutya otashi vulika taa ndjondjomo noshi, noshinyama ndishi. Wa hunu ihe. Ngele oho yaka noshinyama, wa hunu nee. Aawambo ihaa vulu ya ninge ngaaka, oshoka iikulya yoosa oyi na okuliwa po ayihe e tayi pu po thilu. Naantu yomeembo mbono nokuli itaa vulu ya kale o, o, ii, iinyama ye yi tula moisikasa ando ye yi lyelulwe. Aye, o, iilovu ayihe niinyama ayihe oyi na okuliwa po e tayi pu po thilu moosa mo. Oshinyama ashihe oshi na okuliwa po thiluthilu e tapu pu tuu thilu. Hapo pokudhingula. Aaye, naya neko yi ka dhingule. Aapo mpo. Nayi kale moisikasa hapo mpo. Nangoye oto ipula ngiini to kala nee konima yoosa to li oshinyama? Pii ndje oshinyama shoka ndi tule peziko. Ku uvite ko nale kutya otashi ku kudhile? Onkene oshinima sha tya ngawo nashi ethiwe, inashi ningwa we. Natu kale twe shi kotokela sho kutya iinima yimwe inatu yi ninga pamukalo gwa tya ngaaka. Ano piikulya osho hayi ningwa ya tya ngaa, itayi ningwa nawa, yo itayi humbatwa. Natu kale tatu yi lya e tayi pu po mpo, tayi pu po thiluthilu e tayi liwa po. Yo itayi telekwa nawa, itayi ka liwa nawa e tayi liwa po e tayi pu po. Ano ino kala to, to ngongowala pamwe to ti, Aaye, ondi na po, ndi wete okasheko heya ka tya uuhakautu, ndi ka ndjondje po. Aaye, shaa to ndjondjo po, oto ndjondjo po osa wu dhi fale lwaaho. Lwaaho peni? Lwaaho wu uka ho. Oko ngaa to dhi ndjondjele ho, Omuwambo osho ta ti nga. Natu ye komeho. Nomizalo dho dhene ihadhi kala dhi li nawa, ando dhopoosa ihadhi kala dhi li nawa, ohadhi kala tuu dhi li lwaampo. Ya, methimbo nena lyoshinanena nduno, o, ohaku ningwa ngaa nee ewandaha esiku nesiku pegumbo ndyono li na oosa. Shoka onda ti kutya otatu popi oosa, oohela nonena. Ohapu ningwa ngaa nee owandaha tayi ningwa nee komuntu gontumba. Yo aantu nee oye hole ngaa ando tapu ya omusita. O, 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 opu hole ngaa puye omusita ngele tapu ningwa owandaha. Pamwe omusi ta ende ko ngaa lumwe lwaali. Te ta ningile owandaha. Yo haaluhe nee taku ya ashike ooPetrus Ambenzi mbano ya tya uumbaikitha oyo taa ningi owandaha. Ohapu ya ngaa ngweye nokayima mothingo alikana. Okaima ngaa ho keli mofingo oshoka otaka popi nale nohema ndji onduudhe ohayi popi kuyo yene. O, ino ya, ino ya nonya, ino ya noshinyama nenge oshimboloto, ino ya nasha wu shi ifaalele. Onda ti kutya sho to fala nga oshinyama, oto ka lya oshinyama lwaaho, sho shi ka ninge ko ngaa oshindji. Wambo osho itaala nga kutya tashi ka ninga ko nene oshindji lwaaho. Onkene lilala mpono, shimwe tashi pu po, niilovu yoyene yene, ndishi aamati mbano oyo nane ondjodi ndishi ye hole po nuumbiila ndishi. Mbyono ohaku ti iimbiila, kayi shi oombiila, iilovu, iimbiila. Ino yi kondoka nee mo shaashi yamwe ohaye ya nee ndishi ya zala ombaikitha, ombaikitha nee ta homeke mo nee pamwe uundami ta homeke mo nee, tu iyetele nena. A Ayihe mina mpo hatu ti o omemorial ngashi taku monika taku ti oshituthidhimbuluko hashi popiwa, sho oshi li po ngaa nee monena tu shi na, oshi na okupopiwa. Shotango nda hala ko ndi pule koshituthidhimbuluko shono kutya nashi ningwe kuyele ngaa, shi ningwe kuyele, nashi unene momausiku oshoka omausiku gogene kage shi omawanawa, ashike oshinenenima ohapu longekidhwa ndishi elandulathano li na sha noshituthidhimbuluko. Elandulathano ndyono nali talwe nawa, nali talwe nawa, nali kale lyu ukilila nawa, inali ningwa ompulukuta. Sho osho kutya otema ndjiya hayi kulwa nokelandulathano nayi kotokelwe, nayi kale ya silwa oshimpwiyu. O, okaana ke na oomvula mbali, ndishi oku na otema yimwe ndele aantu ohaya tapathana otema ndishi. Opu na, itandi dhimbulukwa nee mOmbiimbeli kutya omatumbulo ngano oga za peni nohaga popiwa ngiini. Ngiika shaa nde li popi amuhe otamu dhimbulukwa oshoka ohali endululwa nee olundjilundji. Onda matuka ematuko. Haku ti ngee onda matuka ematuko ko taku tsikilwa nee. Onda hulitha taku tsikilwa nee ngaaka. O, o, otema ndjono to adha nee ya ningilwa okanona ke na oomvula mbali ka matuke ematuko, ka dhiginine eitaalo. O, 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 ootema nadhi tale nawa kutya otadhi longo, otadhi popi koolye. Nadhi kale dha silwa oshimpwiyu, ootema ndhi tadhi hogololwa. Tu leni omaimbilo getu omahahahaha, tatu vulu okukutha mo ootema dhetu nosho tuu nosho tuu. Ashike aapopi nduno mba taya popi naya kale ya dhindwa ya dhindikika. Itashi kwatha sha moshitsa shimwe mu kala mu na aapopi yaali, peha lyookuume aantu yatatu. Otaa popi shike? Otaa popi shike ookuume mbono? Nda hala okuya po mpo ndi tse pongolo mpo pookuume ye li yatatu taa popi. Otaa popi shike? Gumwe ngele ota popi, osha gwana. Shono osha gwana gumwe ayike ta popi oye ayike ti iti, ngono okwa gwana ngoo. Yo ookuume nee nayo naa kotokelwe. Onaa kotokelwe. Ngele opwa sa, pwa hulitha, pwa mana oondjenda, Nda palutha nee mpeyaka pwa maniwa ondjenda komukulukadhi, taku tiwa opeha lyookuume, ndele kuume ta ka popya omusamane, tamu etele aantu nena. Peha lyookuume ngele omukulukadhi a mana ondjenda, otapu popi omukulukadhi omukwawo. Omusamane ota zi peni? Ogwaalye? Okwa hituluka lwaapeni? Peha lyookuume, omukulukadhi, otapu popiwa komukulukadhi omukwawo. Peha lyookuume lyomusamane otapu popiwa komusamane omukwawo. Shili ongee to ti okambapila hano ndi na, o, otate gwaetu a li e na okupopya, ngaa ngaye te popi ko nenge omeme gwaetu e li na okupopya, ongaye nda pewa ompito, ashike napu kale ngaa pu na omukulukadhi. Hamusaane ta popi o, oye kuume komukulukadhi nenge omukulukadhi ta popi oye kuume komusaane. Itashi hulile nee mpo, nokaamati wo, mba yo oyo naye li mpa. Nooyakwawo oyendjiyendji. Itashi shiwa omugundjuka a hulitha gomumati peha lyookuume ko otaku zi ootyokola. Otadhi zi peni? Kuume gwapeni ngoo? Ota zi peni kuume ngono? Uukuume mbono owo wuni mbono wa hulila peni? Owa adha pondondo yini? Ngele opwa si omumati, pwa hulitha omumati, omumati a mana oondjenda, omumati e tu thiga po, Omumati omukwawo oye ta popi peha lyookuume. Ngele omukadhona, omukadhona omukwawo oye ta popi peha lyookuume. Uukuume tawu kala pokati komumati nomukadhona owu na mpo wa hulila. Owu na mpo wa hulila. Oshoka ito vulu okuza mpano e to ti, ngoye omukadhona oto ti, otandi yi kaamusheko ndi ku uhale kuyoona, ngoye omukadhona. Oto ipulitha aantu nayi. Ito vulu to ti, Aaye, otatu ka pashiyona kOshiwakopo, tatu ka pashiyona kOshiwakopo nafelende yandje gomumati. Omumati goludhi luni? Nafelende yandje gomukadhona, mu uka peni? Otandi ku uhala puye. Owu na ngaa nee mpo to ti ngaa ofelende, ashike ope na ongamba, sho osho kutya inawu pitilila wu ka ninge ongweye to popitha aantu peha lyookuume, ngweye omukadhona po pwa hulitha omumati nenge ngweye omumati po pwa hulitha omukadhona. Nashi kotokelwe, iinima nayi kale ya silwa oshimpwiyu ayihe koonono. O, okupopya naku talike kutya olye ta ka popya. Inaku popya omuntu shaa ngoka. O, aantu mbano ya gumininwa keso, ndishi oyo taa popithwa? Mba ya guminwa keso mbeno oyo taa popithwa mba. Uuna itaaya vulu okupopya pamwe opu na gumwe e na omukumo ta vulu okupopya a popithe aantu, shono oshinima shi ili. Ndele ngele itaa vulilile, olundjilundji onawa yaaha popye. Itashi kwatha sha omuntu a ka se oluhodhi komeho yaantu oye na ompito yokupopya. Omuntu ngele iha vulu, oomwenyo dhetu nomaukwatya getu nomaiyuvo getu inaga faathana, onkene omuntu ngu itaa vulu, onawa kaa popye. Onawa kaa popye. Onawa ki itunine omukumo ye kee gu na. Uuna e gu na, shono oshinima shi ili. Ondjokonona, Ondjokonona nayi ningwe nawa, ya ngongwa nawa. Oondjokonona dhimwe ndho hatu uvu ngashingeyi, ohatu uvu shono ngiika aagundjuka otaye shi tseya nawa, oo-CV. Oo-CV hadho oondjokonona. Aakuluntu oyendji ngashingeyi otaya shanga oondjokonona dhawo ye dhi shanga nawa, ye dhi shanga melandulathano ewanawa, tadhi kunguluka nawa. Ihe mboka taye dhi adha oondjokonona dha tya ngaaka otaye dhi teyagula, taya ningi nee kutya evalo, eshasho, ekoleko, ehokano, Osikola, iilonga, tayi teyagulwa nee ngaaka iinima etayi kala inayi kwatathana we. Ondjokonona nayi kunguluke ashike aantu sho to hokolola oyeshi nale kutya oto popi iilonga. Ino pumbwa wu ende uupalanyolo wona owundji wundji wo tawu kala inawu kwatathana nawa, shiya shimwe tashi ka nukila oshikwawo hwiya, shi tashi nukile oshikwawo hwiya, iinima etayi kala inayi landulathana shino osho kutya o, evalo, eshasho, ekoleko, ondjokana, patatatatatatatata, oo shike shike, tatatatatatata. Omuntu okwa shanga oshinima sha kunguluka nawa. Unene aakuluntu oyendji mbono ya shanga oondjokana dhawo dha shangwa dha kunguluka nawa nawa nawa, inaapu tetagulwa sha. Otse owala hatu dhi dhanene noku dhi tendagula uunima owundji wundji, waa lye kutya oto wu kutha peni. Ngiika sho twa longo CV, hatu apiko nee ngo komuhuya. Tse otatu ningi iinima ya fa oCV. Shono, ondjokonona hasho hayi kala ya longekidhwa ya tya ngaaka. Ohatu moneni oondjokonona odhindji dhuumbo wa shangwa, osho nee dha teyagulwa ngawo. Odha kunguluka nawa. Shono nashi kotokelwe. Oohapu oohekeleki, o, iinima, ngele oto popi nee wu na oshipopiwa we shi pewa we shi odhekelwa, ino popya iiso yanakusa. Nenge wu popye kutya aaye nakusa nguno onde mu hungile. Owa pulwa kulye? Ngele owe mu hungile hasha gwana owu shi shi? Sho wu shi shi ngo hashe ku gwanena nee? Aaye to popi nee iiso yanakusa, iiso yanakusa, okwa li hati, okwa li hati to, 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 ando wa fa to mu yana nge. Shono Omuwambo ote shi popi kutya komaali ihaku zi we omagadhi. Ando we mu, we mu tsile po, we mu tsile nale to mu lombwele nawa manga e li momwenyo, to mu ningi nawa manga e li momwenyo, waahe wu popye aantu ihakwakwa mokati kaantu, waa lye kutya oto lombwele lye, ando owa ninga nawa. Oshoka Omuwambo ota ti, komaale ihaku zi omagadhi. Ngele oto ningi iinima ya tya ngawo, owu umba ka tuka po. Wu umbu ka tuka po. Shaashi omuntu ngwiya okwa ya nale kutya omu hokololele nayi, oto mana po owala ethimbo. Oto lombwele olye? Sho osho kutya noshikwawo, ku na ngu to hekeleke ngele oto popi iinima ya tya ngaaka. Kutya nee owu kale omukwazimo a thika po shi thike peni, ino ka lombwela aantu iiso yanakusa nenge wu popye uuwinayi wanakusa. Tse natu tale kutya, natu tseye wo kutya uulunde ihawu tila omuti inaagu gu londa. Natu kale hatu shi kutya kehe gumwe oku li mekondjo, kehe gumwe ota vulu okukala e na okukala omulunde omukweyi. Tashi vulika to popi okwaakala nawa komuntu wu popye kutya aaye ka ihayi nokongeleka. Otashi vulika ngoye ho yi ko. Ndele owa tya ngiini? Etha ngoka tashi vulika nokuli pamwe okwa yi nawa nokuli ngele otatu fekele. Aaye ihati ihati ke hole koohapu dhaKalunga. Mbyono kayi shi iinima yoye mbyo. Ongweye nee to pangula. Lyo esiku lyepangulo olye ku thika nee, lye ku thiki mpono. Etha ngoka a ya. Ngoye to popi nee etumwalaka lyoye lyokuhekeleka. Tatu popi momemorial mo. Oohapu dhika aawiliki mba taa wilike oopolohalama naa kotoke ya manene po ethimbo. Aantu mbono otaa galuka ye ongula kefumbiko ndishi. Inaa wilika omuntu sho a popi, Yona sho a popi koshipopiwa. O, Yona nguno sho a popi, okwa ti, okwa ti, okwa tongongo oshipopiwa shaYona. Owe shi pulwa kulye? Otwi ipula kutya aantu oya li naa pulakena nee? Yo aantu oya pulakene Yona, ngweye to endulula mo ishe. Oto endululile mo shike? Ngweye omuwiliki, oshilonga shoye okugandja ompito kutya otaku landula ngandi. Ngele oto mu pandula, to mu pandula ngwiya sho a zi ko, e to landulitha koshinima sha ngandi, e to kala omutumba. Oyo iilonga yoye mbyo. Iilonga yoye kayi shi okungonga iipopiwa. Nande nande. Shono nashi fulilwe okalambo. Aawiliki, okuza nena inamu ngonga we iipopiwa, gandjeni owala ompito e tamu hulile mpo. Hamangongo giipopiwa yaantu mbo ya popi, aantu oya pulakena nale, otamu ya lolodha ashike. Ohaku ningwa onkalo yongalo ndjoka nayi kotokelwe nawa, inapu ethelwa owala shaangoka, inapu ethelwa shaangoka pongalo mpo, aaye nayi kwatwe ngaa nawa. Ando ndi shi mpeya po pohango mpeya ohatu ti nee kutya hegona oye ta kala neyi lyontega, ando mpano naampano ngele otashi vulika, hegona oye ngaa neyi sile oshimpwiyu. Shi vulithe tapu ya ashike aantu yamwe, anuwa oya hala ku, opu na aantu yamwe taya hokololwa anuwa ye hole okuhogowalela poongalo ya ka yalule. Aaye, ngele owa pewa ompito yoku ka yalula, ka yalule. Ashike ongalo nayi kwatwe nawa oshoka otaku zi omahokololo nga ga fa inaaga yela nawa. Itii ga thamuna mpano shaashi itii shi kalele po. Ihe popya iinima itii yi kalele po. O, otatu popi esiku ndyo. Nena o, opolohalama ndjono oyi na okukwatwa nawa. Omu na ngaa omuhongi e li mo? Mo omu na ngaa omuhongi e li mo? Tse natu ilongekidhe nee mekwatathano nomusita gwegongalo. Nenge nomusita ngo te ya ko. Natu kale ngaa tu li mekwatathano naye. Oshoka opu na aantu yamwe taa tenteke omusita mpono kee na okutentekwa mopolohalama. Nashi ninge ngaa mekwatathano nomusita. Ya, tashi vulika ku kale ondjimbo. Aye, mpono nandi nuke po mpo. Nda gumaguma mpa, mpeya naampeya kombinga yomemorial. Iiniptsa mbyono nda li ndi wete kutya oyo ndi na okugumaguma mpaka naampeyaka. Itandi vulu okumana ko opolohalama ayihe, ashike opolohalama ando nayi kale ngoo nayi kale ngoo ohupi, inayi kala ya kwa ya kongola iinima oyindjiyindji, nayi kale ngoo ohupi. Sho osho tayi kutya inayi kala yi na aantu taya popi oyatatu noyane noyatano. Yo ishewe inamu kala we, nda adhika te dhimbwa kwali, inamu kala ompito ye eguluka. Nayi ze mo. Otayi egulukile lye? Ompito yeeguluko ando yi kale yaa mo, hwepo. Oshoka omuntu ngono te ya pompito yeeguluko olundji ini ilongekidha. Olundji ini ilongekidha. Ando yi kale yaa po, hwepo. Shi vulithe oku yi tula mo. Aaye, otatu yi pe aantu yatatu. Ompito yeeguluka, aantu yaali, yaali sigo yatatu. Oominute ngapi, ngapi, ngapi. Gumwe shaa yi ko, he na hokolola. Ye ita hokolola nee iinima yi li melandulathano oshoka ke na sho a nyola ye ke na sho i ilongekidha. Ota tameke tuu a kwata mpa, a kwata mpa, a kwata mpa shaashi opu na aantu mbono olundji ye wete ngaa kutya ota ita kala inaa popya sha. Okanima okakwali nee handi ka dhimbwe po nee pomemorial, shampa wa yi mo, mo, momemorial kutya owu li mongeleka nenge otayi ningilwa mongeleka nenge omotenda nenge omegumbo, aantu ayehe mbono ye ya hono, aantu ayehe mbo wa tala mbo ye ya ngo, oye ya koosa, ayehe. Ayehe oye li mongundu yimwe, aalilasa. Hapo nee pokuyedhwaedhwa omasimano mpa. Hapo pokuyedhwaedhwa omasimano. Aalilasa, ayehe. Ayehe oye ya kwaalilasa, ye thike pamwe, ye ya koshinima shimwe ashike. Ndele ngiika kandi shi kutya osha zi peni, sho nee naasho tatu putuka nokuli, o, kakwa li iinima naanaa mbyono aantu haya popi, taku tumbulwa aantu naaniilonga yawo naakwashike naakwashike, ndele ombaapila e tayi puko e tayi galulwa, taku tumbulwa aasimanintu yontumba. Ndi shi nayo oye ya koosa. Tashi ti oye li mongundu yaalilasa, omuntu kehe okwe ya mongundu yaalilasa. Nenge omuntu oku li mongundu yaalilasa, oosa otadhi thigathana ishewe. Walye wo, shono otii shi dhikile ne mu ne aapulakeni, mu shi tale kutya otamu shi ningi ngiini. Ashike paungaye mwene ondu uvite ashike kutya ngele owa ti aalilasa aaholike, tsikila komeho. Oshoka kehe gumwe oku uvite. Iinima yimwe ohatu yi ningi ashike otse yene tatu yi ningi, ndele aantu mbono ye ya koosa, ayehe mbono ye ya koosa noondondo dhawo dha simana dhawo odhindjidhindji, hasho ya li ye endela sho. Otse owala yene, shaashi oshinima twe shi tapa hu twe shi tapa. Oshinima shino ndishi oshi na mpo sha tapwa. Ngashingeyi osha, ohashi tulwa nee pompito yala shaandjoka. Nda nuka po mpo. Ngashingeyi nandi ye nee. Eeso odo odomumati. Ina oshipopiwa choohaume inashi gandjwa komukadhona. Then thimbo limwe ngono mwa kokela pamwe uushiinda ngaa mutshiwike lela uukaume weni yomuntu nina omuntu ompito ndjoka inayi pewa kwati omukulukadhi ke eso dhomumati. Owa hala ndi ku yamukule? Hallo, nandi yamukule po? Ee. Aaye, ngono to ti omwa kokela pamwe ngono omushiinda sheni ndishi? Oto popi omushiinda, ashike inamu ya muukuume ndishi? Omwa kala aashiinda, ashike naashi mwa kala aashiinda hamu endathana, okweendathana kweni okwa li ku na oongamba dhontumba. Oongamba dhontumba. Otashi vulika nangoye oto shi koneke kutya okuputuka kweni pamwe kwaamati naakadhona oku na ngaa oongamba dhontumba. Opu na iinima yoongamba dhontumba. Onkene uukuume wopokati komukadhona nomumati owu na owu na oongamba. Owu na oongamba. Haye naanaa ta kala kuume ngono a tya koti. Haye ta kala kuume a tya koti. Uukuume wu na oongamba tashi vulika gumwe otashi vulika ashike tatu popi uukuume ndele otashi vulika ashike tatu nyengwa kiitya, otashi vulika tu tye owala omunasikola pamwe. Tatu popi owala omunasikola pamwe shaashi iitya nee oya hepa, twa hepa iitya tatu ti ashike kuume nenge pamwe mwa hita ekoleko pamwe shaashi iitya oya hepa to ti ngaa kuume. Ashike uukuume weni owa li wa ngambekelwa ashike keilongo. Okwa hala we wa ngambekelwa ho ndele haye kuume gothaathaa. Tangi unene. Iyaloo, aaye, nda pandula embako nde li shunithilwa. Otandi tsikile komeho, ashike manga inaandi ya kefumbiko, o, oku na uupyu uyali ndi wete nde wu thigi ko. O, okatsa kamwe nde ka thigi ko hono kutya o, hegona ngono ha kala moosa, oye ha ka sinda ombila. Pashiwambo, ombila ohayi sindwa kuhegona, ano oye te ku ulika lela kutya teyi sindi kutya otayi kala yi li mpa. Monena, Ohayi sindwa ngaa nee kaantu yamwe yontumba oyo haya ulike kutya openi tapu fumbikwa, yo kaye shi oohegona. Ashike paShiwambo, hegona ehu ulike kutya omwana ota fumbikwa mpa. Oshikwawo, ngiika nda adhika ndeshi thigile konima hwiya oshono kutya iiyagaya mbyono hayi kala moosa, iiyagaya moosa ihayi kala tayi tutwa mo tayi ka tilwahi, ohayi kala owala yi li mo. Oyi na esiku lyawo lyoku ka kuthwa mo, tatu ke li adha shito. Ohayi kala owala yi li mo. Ngele otayi gongelwa, oya gongelwa owala meni mo, tayi ka kuthwa mo nee shaashi iiyagaya yomoosa kayi na okukuthwa mo komuntu shaa ngoka. Oyi na ngaa ngu he yi kutha mo. Tatu ke mu uva ngaa natango komeho lwaaho, shoka nena hako tu li, hako twa thika ho. Ota fumbikwa moshigunda. Aamati otaa fumbikwa mokagunda kuutana. Okanona hono kashuushuka otaka fumbikwa okanona hono kashuushuka ano okahanona taka fumbikwa anuwa unene ngele okafa ka pita otaka fumbikwa moshistameno ndishi megumbo ohamu kala ngaa okahala kamwe haku ti oko haka talalekelwa ya mokatalalekelwa mono otamu fumbikwa okanona o kombila nduno kombila yo yo yomusamane ohashi vulika ngaa ku tulwe okahaka kombila yomumati taku tulwa okapani ko kombila yameme taku tulwa omuhi. Ya opu na nee oombila dhimwe itaandi dhi popi po mpano kutya ohaku tulwa iikwashike oshoka openi ompwelekete. O, ashike aakolokoshi ihaya fumbikwa, ohaya umbilwa owala miihwa, unene miidhime. Omuntu ngele okwa sile momeya ota fumbikwa pashiwambo pomeya mpo. Omuntu ngele okwa gu komuti e ta si ota fumbikwa momuti mo. Nongele omuntu okwa si pethimbo lyoombwinayi dhomukwaniilwa ohe ekelwahi ashike miihwa na iha fumbikwa oshoka poosa dhomukwaniilwa kutya oongondji ihapu longwa sha. Oshiwambo nee sho tashi popi mpa. Onda ti omukulukadhi ta fumbikwa ta tulwa mombanza onduudhe yonzinzi, omulumentu omulumentu ta tulwa mombanza onduudhe yontsezi. Osho taku fumbikwa nee nga. Aantu mbano otaya fumbikwa nee megumbo. Shi ikolelela kutya oya sile megumbo, taya fumbikwa megumbo. Kakwa li nee ku na ookila aantu opo ku ningwe omasiku. Methimbo lyongashingeyi aantu ohaya ningi omasiku shaashi aantu ohaya sile kiipangelo yo ohaya si. Ashike Natu koneke kutya omuntu ngono nee manga sho ta fumbikwa ngawo, iha fumbikwa a taandela ngaashi hatu shi ningi ngashingeyi oshoka anuwa Aawambo oyi itaala kutya ngele okwa fumbikwa a taandela, eso otali taandele. Oha tonywa nee ngaashi nde mu lombwele ethimbo ndiya kutya ota tonywa pamukalo guni. Ano iha ton, iha, iha, oha gongelwa nawa e ta tonywa, iikaha tayi tonywa yu uka pontulo noompadhi no, no, nomagulu osho taga ningwa wo. Ye ta fumbikwa nee a gongelwa nawa, inaa, inaa taandela. Oshoka ngele okwa taandele a fumbikwa a taandela ngaashi hatu shi ningi nena, ano eso otali indjipala. Oohapu dhAawambo ndho, kadhi shi dhandje mwene. Aawambo osho yi itaala ngaaka. Onde mu lombwele aantu kutya ohaa fumbikwa peni. Ngiika yamwe otaa pula nee kutya aantu ya tya yatya ohaa fumbikwa ngiini? Hadho nde endela ndho. Aawambo oye na ngaa iinima oyindji yindji yimwe itaatu yi popi po mpa. O, natu tseye wo kutya monena ngele otatu popi esiku lyefumbiko, omudhimba ohagu ka talwa kokila. Oku na ngaa aantu mbono yoodhekwa ohaye ke gu tala ko. Mo mokati ngaa kaantu mbono ohamu kala ngaa mu na aakwazimo. Oyo ngaa haa meneka ongula onene taa ka tala oshoka ohaa ka tala kutya omuntu oguni po opo ya ka tale kutya olutu ndono taa kutha ko otalu zi ko olo tuu lwoshili. Ashike natu koneke kutya omudhimba sho tagu ya ohagu ya megumbo, yo aantu taa piti mo taye ya kondje. Omudhimba ngono otagu yi nee gu uka lwokoondunda nee hono. Twa tseya nawa kutya aantu nguno oha lilwa peni, nguno oha lilwa peni. Iya, ashike omuntu ngele okwa manene ondjenda megumbo, a manene ondjenda megumbo nopethimbo ndino lyonena, omudhimba e tagu falwa kokila, nena megumbo ihagu ya mo we. Oshoka omo gwa zi. Itagu ya mo we. Itagu ya mo we nande nande. Shono natu shi kale tweshi, tweshi koneka sho. Otatu popi efumbiko, lyo efumbiko lyonena ihali kala naanaa li na iipopiwa oyindji yindji. Nde shi koneke monena kutya iipopiwa otayi kala ko ngaa iishona shaashi yimwe ya ningwa ngaa nee mesiku ndiya lyeshituthidhimbuluko ohaku kala iipopiwa iishona. Ngiika nefumbiko nee tali ka ningwa ngaa nee o aantu taya yi momawendo, aantu otaya yi momawendo. Monale kakwa li omawendo, ashike nalwopokati mpeya opwa li ngaa iinima. Haantu ayehe ya li haya tulwa momayendo monale. Oshoka okwa li kwi itaalwa kutya ngele owa kondwa nenge owa yona neyono lyontumba pamwe owa wi imangeleka, aantu mbono nale okwa li haya fumbikwa nee kondje yomayendo, ihaya fumbikwa meni lyomayendo. Kolokooniipa dhetu hwiya okwa li ngaa ku na ndishi oniitewa, oniitewa ya li ya talika kutya omayendo ashike kage shi ga Niipa gogene gene, oko ngaa ge li sigo onena, kage shi ga Niipa, ohaga fumbikwa ashike aantu mbo ya za ho ya za. Nenge aantu mbeya ya kondwa nayo ihaya vulu kufumbikwa mo, shaashi oya talika kutya ngele owa kondwa nena kushi omuniipa ndishi, owa fala wa za lwaaho. Osho nee kwali haku ningwa kutya ano ogali geli ga talika kutya otaga yakula, itashi ti omawinayi. Inatu uva ko epuko nditye kutya aaye omawendo ngono goniitewo omawinayi, kage shi omawinayi, ogali ga ningilwa okuyakula aantu shaashi mpono opo puna oshipangelo, aantu nee sho tali taya mana oondjenda nale kakwali kuna iiyenditho, Ohena aantu ihaya fumbikwa ashike mOniitewa yo aantu taya fala osa kegumbo. Kakwa li ando tashi ningwa momusheko gontumba nenge muuwinayi wontumba, osha li tashi ningwa ashike kutya mpono opo popepi naantu taya vulu okuhumbata omuthimba omudhimba yu uka nee kEenhana nenge yu uka kOkankolo nenge pamwe ya za nenge okUukwaluudhi itaya vulu nee okutumba otaya fumbike ngaa nee mpono yo taya yi. Ashike mbo ya li lwopopepi oya li ngaa haya tumbu omudhimba. Hayi ngaa hagu tumbwa, tagu tumbwa ngaa nee kaasamane nenge oye li ya li ya, yane, yaali komeho yaali konima, taya ende ngaa nee yu uka hono, ashike ihaya tula nee, ohaya yi ashike sigo otaya thiki, ihagu tulwa nande pevi nande nande. O, osha ningwa ngaa nee lwopoomvula dhontumba dhonalenale, o, okwa li ngaa aantu haya tutu nee omidhimba yu ukitha ho yu uka. Hono nandi galuke ko ho, nandi galuke ko ho, tatu popi esiku lyefumbiko. Omuntu ta tulwa mombila. Ombila ndjono, monena oombila ohadhi fulwa kuyele. Sho hayi fulwa kuyele nee, Aawambo oyi itaala kutya ombila ngele oya fulwa kuyele, inayi kala owala ye ekama ngaaka, oshoka otayi hunu. Inaku kala oombila nee dhe ekama ngawo, shaashi Aawambo oyi itaala kutya oombila dhe ekama otadhi hunu. Ohamu tulwa nee okasha. Ohamu tulwa nee sha. Ohamu umbilwa nee sha. Shi kale ngaa sha keelela mo. Sigo lwo esiku ndyono lyefumbiko tali adha. Ya mokufumbika nee muyo omu na ngaa aantu nee haa vulu ku kuumbila mo okavi ndishi sho taa laleke nee ta umbu okavi. Taa laleke ngaa ta umbu okavi. Omukalo gwa kala ko. Kutya aantu otaa umbu ngaa okavi. Oshinima hashi ningwa kutya aantu otaya umbu ngaa okavi taku tala kutya taya yi ngaa nee melandulathano lyontumba taya laleke ngaa. Osho sha kala, osho ngaa sha adhika sha kala ko nalenale, ashike osha fa ngaa sha li tashi sokonwasokonwa kuyamwe. Iinima ihayi kala inaayi sokonwasokonwa, iinima tayi sokonwasokonwa opo tayi opala. Okwali ngaa tashi sokonwa shokona shafa tashi indikwa ndele osha kala ngaa shafa sha galukila mondambo nonena oshafa ngaa oko shili. Nonando nee shaashi oongundu dhaantu odhindji unene, oshinima shono itashi ningwa naanaa meudhililo oshoka aantu otundji unene. Otu lundji unene. Mpono opo nee hapu kala natango pombila pethimbo nee lyefumbiko mpono noshowo mememorial. Okatya heya ndee tandi popi kutya mbwiya tandi popi mbwiya ndee tandi popi oovululukwa nombili noomombili yaaluhe opo nee hashi popiwa mpo. Po opo teti nee kutya ovululukwa mombili yaaluhe natu shi etheni ala. E tatu shi etheni aakwagulu. Natu kale twe shi kotokela kutya inatu shi popya we shaashi otashi tu, otashi tu, otatu otatu ilyata tse yene. Ndi shi komambo sho yi ko mOsoondaha ohatu ningi ehepulo lyeitaalo. Ohatu ti ota galuka te ya kuninga shike? Te ya kupangula aanamwenyo naasi. Epangulo inali thika natango, sha hala kutya aantu ayehe otaya ka pangulwa. Ohene kapu na sha shevululuko mombili yaaluhe, oshoka ote ya kupangula aanamwenyo naasi. Osho handi uvu, sho osho hatu hempulula mongeleka esiku nesiku kutya ote ya okupangula aanamwenyo naasi, sha hala kutya kaye li mombili yaaluhe. Naambano ye li kombanda yevi kaye li mombili yaaluhe, naamba ya hulitha kaye li mombili yaaluhe, oshoka natango Omuwa ota galuka te ya okupangula aanamwenyo naasi. Oto shi piti peni shono? Shili ino shi hempulula we. Ino shi hempulula we. Shi etha. Shaashi omapopyo goye ngeya kutya ota vululukwa mombili aluhe otaga kondjitha oshinima sho. Yo Ombiimbeli inayi popya iinima ya tya ngaaka. Onda inekela tandi hadhahadha mpeyaka ye naana omunongo gomOmbiimbeli ondi inekela aateyi ohe otaa tseya shi vulithe mpono shaashi ngaa te tudhaatudha kombanda i omahuku oge na aalyongongodhi naatongoni. O nde ngaa te penapena mo te kongo mo nee omuntu ta vululukwa mombili yaaluhe inii shi mona. Shaashi okukonga kongashingeyi ndishi otatu kongo nee nuuselula otatu kongo nuupu. Inandi shi itsa nee, omu na ngaa iinima yimwe tayi popi evululuko, ashike mbo taa ka vululukwa nombili yaaluhe oya popiwa ngaa kutya oyeni po. Haambo nee inaaya pangulwa. Ya, uutya wumwe mbono ndi wete kutya otu na ngaa oku, oku wu paakinga manga lwaampeya, tse tatu dhiladhila kutya e, eimbilo lyetu lyehangano oli na iinima oyindji iiwanawa tayi vulu ku, ku longithwa. Oshoka oku na nokuli eimbilo ndiya hakutya olyoosa lyo lyaashi lyoosa, tali popi kutya mboka ye tu tetekele shili tu ya adhe ko. Shono hwepo. Ye Omuwambo oha tyala ngiini? Kunda ongundu. Nge kwa luudha, ongaye. Osho owala ha popi sho. Ta popyala ku kunda ongundu. Ngashingeyi nee tse otwa eta po nee dhetu ndho. Onde shi endulile owinawina. Omvula inayi loka. Shaashi ondi shi kutya osha vuka. Sha li shi na shi tashi popiwa ashike sha fa aantu taa, taa popi ya fa inaayi itula mo ndele sigo yi itula mo noonkondo. Sigo aantu ya yi momutse nothingo. Ashike nandi shi yelithe nomuthindo kutya oomvula dhonale dhaashi dhonale unene, oovululukwa mbaka ya li po aye. Kutya nee oya nuka ya zi peni shaashi otwa tapa nee koshingisa sho oshinima shono ano osha za kOshilaatina, Aalati, kOshilaatina sha tameka momumvo emutithele omathele, momumvo omutithele ngiika natu tye opomumvo omutithele nantano mpono nena ngapya lwaampono. Okwa fa ngaa lwaampo. Ngiika momumvo nee omutimulongo nomutihetatu lwaampono, omutithele 18 lwaampono, opwa fa nee opo sha ka vuka lwaaho melaka nee lyOshilatina. Ashike momumvo ngwiya omutitano mpono inashi vuka, sha ka vuka nee komulongo nahetatu. Sho otashi yi nee tashi ihomeke mOshiingilisa, Oshiingilisa ohashi aneke nee ekwaniilwalaka, sho otashi ihomeke ko. Sho Oshiingilisa otashi anduka nee lwaahuno. Ai! Tala ko taa. Tatu lile tatu ti tala ko taa twa fa tu li mohango. Iihuna yeya nee. Aantu ya pakelwa pokayiga konona. Ko, ko kapya nee nawa nawa sho tashi vuka nee shuuka lwaahuno. Ashike ngaye onda ti kandi shi amadhimbo, o, ondi uvite owala kutya inatu ninga iinima tatu kondjitha omahepululo gomaitaalo getu. Omupulakeni omusimanekwa, osho owala nda li ndi na mombago yandje shoka, nda popya efumbiko, omalongekidho gefumbiko. Ondi, o, oshinima shino osha li hashi ningwa muuyuni wonale. Ngashingeyi itashi kundanwa we. Ngiika mpono natu dhiminwe po. Inashi kundanwa we. Osha li tashi ningwa ngaa ndi shi ethimbo ndino, ndi shi okwa ipula ngaa ethimbo tatu pampadhala iinima. Yo otayi ningwa tayi ningwa ngaa nee tayi ningwa nelalakano lyokuvulikitha aantu. Kwali ngaa taku ningwa iinima yontumba yokuvulikitha aantu, shimwe shomuyo aantu taya fumvikwa nee kondje yoma yomaendo kutya owa yona, ndishi shaa wa yonwa wa yono nale megongalo oho kondwa mo. Shaa wa yono nale, unene tuu aayoni yoshipango oshitihamano oya li haya kondwa megongalo. Yamwe otashi vulika nee kutya gumwe otashi vulika nenge omuntu pamwe i idhipaga nenge pamwe gumwe okwa yi nee a yi konganga, ota kondwa mo nee megongalo. Ye ti ta ta taku kuthwa nee epandja lye tali tulwa po nee tali imbilwa mo mekende lyongeleka mwiya taku ti, ngaye mwene inii shi adha, ndi hole oohapu. O, o, taku ti nee Satana taamba omuntu goye. O, o, ehokololo sho tali ti nga taku ti Satana taamba omuntu goye. Ko taku imbwa nee eimbilo kutya, Ekano lyeya. Ya, aantu oya zala nee noohema oonduudhe. Yo yamwe otaa lili, shaashi oyu uvite kutya owa yi moheli. Shono osha ningilwe nee momathimbo gonale nale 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 nale, inii shi mona nokuli. Sho oshinima sha tya ngawo ngashingeyi aantu oye shi etha po nee. Aakriste oshinima shono oye shi etha po nee. Aantu ayehe ngashingeyi, naambo yi imangeleka, naambo ye na shi ya ninga sha tya sha tya, ohaa fumvikwa ashike momaendo gamwe. Osho nda koneke sho. Ine koneka po sha shimwe shi ili. Ashike ite kalele po nee omaha agehe. Ngaa te popi owala sho hashi ningwa kOniipa. Osho nda koneka ko kOniipa okwa fa ngaa oko okwa fa ngaa oko ku na ku na ngaa ombelewa onene ngele ine puka. Ndi inekela ngiika aantu ayehe osho ngaa ya landula sho. Inandi kundana nee nopalwe nokulwe nokiilongo yootatekulu huno kOngandjera inandi kundana ko iinima yatya ngaaka. Shoka hono ondi shi ko nawa oko kwa za tatekulu inandi kundana ko sha shatya ngaa. Ondi inekela nokomahala ogendji gendji hono nda enda inandi kundana ko we omahokololo ngono, otaga popiwa owala mondjokonona. Ano ngashingeyi oshinima shepangulo itatu pangula we. Naantu ngiika oya dhimbulula ngaa kutya esiku lyepangulo akwetu inali thika, taku ningwa we eutho ndyo itaali kondjitha shono tashi popiwa membo enene kutya epangulo onali keya. O, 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 owa etelela oshinima shimwe ngiika nda adhika nde shi thigile konima hwi inii shi popya nee, o, mondunda yokulala kutya noombete ohadhi lundululwa ngaa pethimbo ndyo. Ombete yoyene ohayi ga, nokuli yamwe ombete otayi, itayi lalwa nokuli ngele okwa sile omuntu, otayi egekwa ashike manga itayi longithwa manga. O, ombete ano itayi longithwa manga. Otayi ka lundululwa ngaa nee yi tale koombinga dhilwe dhi ili nale ndee pethimbo ndyono itayi longithwa manga. O, efumbiko lyoposhini lyaakadhona. Aakadhona sho taa fumbikwa poshini ngawo, hum, ye nee mbela una aakadhona yomeembo mono nenge li ya tala otaa saasaala ngawo. O, ihapu piti nee ethimbo. O, ihapu, ewa, shono kashi na mbudhi odha piti po ashike. Ngaana ngaa ndi hole ehapu. O, Oshinima ngiika inaandi shi popya oshono kutya ngele omuntu okwa efumbiko lyaawambo sho haya fumbikwa nee ngashi nenge omelugo naakulukadhi mbeya yonale ihaya kala oyendji. Moshini tamu fumbikwa ala aakadhona ndee naamati mbeya taya yi koshigunda napo ando otapu udha mpoka. Aawambo mpono nee pwa fumbikwa omuntu opwali hapu dhilukiwa. Hapo tapu kalelelwa mpo egumbo ohali dhiluka po. Tali uka, tali uka kombinga yimwe yi ili. Sho osho kutya meelauni ino tegelela poshini pu udhe, oshoka aantu otaya dhiluka, otaya kala taya dhiluka dhiluka. Ngele otapu si oyendji otaya dhiluka ngiikando oyindji. Yo ohaya tegelele ngele naa pookwenye mpeya otaya dhiluka ngaa shaashi omadhiluko ogendji otaga ningwa lwopookwenye mpe. Ondi inekela meelauni onde ku yamukula. Epulo tali popi kutya iikulya, ngashingeyi tuli moCovid iikulya nee tayi tumbwa. Hmm. Ya, opena oonkalo hadhi eta iinima yi lunduluke. Opena oonkalo hadhi eta iinima yi lunduluke. Ngaashi naanaa ndjino kutya otwi iyadha nee tuli monkalo ndjono, ashike noho iikulya mbino ihayi liwa we momagumbo. Owete ko tuu? Oshoka iikulya oyindji otayi tumbilwa nokuli, tashi vulika tayi tumbilwa owala komaendo. Ya tumbwa no nale megumbo. Onkalo ngaa nee twiiyadha yimwe oyi li mo ya tya ngaaka, ashike ngaa nee te ku fatulula Oshiwambo ngaashi shi li shi na okukala. Uuna nee twa galukila ko nawa, tatu ningi iinima nawa ngaashi elandulathano lyi na okukala, ashike monkalo muno twiiyadha osho tashi ningwa sha tya ngaaka. Otatu shi ningi ngiini? Dho odho omilandu dhuundjolowele tadhi popi tadhi ti ngawo. Ihe naantu ohaya kala ngaa nee taya tumbu uubaki. Ashike ngiika omuntu otu ipula ngaa kutya ando okabaki nee sho we kana nee ngawo, inaka tya nee megumbo nee. Ka hulithila ngaa lwopiikati mpo, inaka ya mwene megumbo. Sho ka dhimbulukwa kutya shaa to zi koombwiile ndi shi nopomagumbo gaantu iho piti po. Oto toka uka kaandjeni. Oto piti ashike uka kaandjeni. Noshikwawo ngele toya toya peembo noho to zi kombwinayi oho tsakanekelwa kondje. Natango ngele toya ma to yi meshimbindo lya to tsakanekelwa kondje. Aakuluntu sho ya kotoka sho teya pegumbo ota ti, Tete ileni mu humbatithe ndje ndi li iinima iidhigu, opo mu tondoke mu ze mo megumbo mu mu tsakanekele kondje. Ite shi popi naanaa kutya aaye ote mu te mu ithana kutya zii mo, zii mo megumbo. Ota ningi po okandunge kontumba. Nenge te ti ye, te ti ye, ne mo sho mu li megumbo ano iimuna mbiya ayihe oya lya ano. Ne tamu zi mo ne tamu tondoka uunona ne tamu tondoka tamu tondoka ashike otamu ningwa ashike nondunge mu ze mo muye mu mu tsakanekele kondje. Onkene oshinima sha tya ngawo sho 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 shiikulya ngele ngele onawa ngaa wuyi manene ngaa lomilundu lwaamo inayi thika tuu inayi thika tuu mo mo megumbo. Ya okukala omutumba inandi tseya ngele opuna omukalo gontumba gokukala omutumba sho aakulukadhi yandje oyendji kutya ohaya kala omutumba ngiini ngele yeli ombwinayi shaashi ndishi oushi nokutya natu popye yo meukililo kutya aasamane yonale ndishi sho yena aakulukadhi oyendji aasamane kaya li haye ya pondondo ndjono yuulwe Kakwali kuna, kwali kuna oshitya shaakulukadhi, aakulukadhi oya li haya ningi aaselekadhi, aasamane kaye yena oshitya oshoka kakwali, otandi shi tula ngiini ano, ano iha pupu oshoka oye ena ondumba kutya opuse gumwe ita vulu aye monkalo ndjono yi ili kaa. Sho osho kutya methimbo lyongaingeyi opo owala nee kuna aaselekadhi naaselelume. Ndele monale oshitya shono kasha li ko nee, osha totwa ashike omathimbo nga shaashi Onkalo nee ndjono ye ya po ngashingeyi oyomusamane nomukulukadhi gumwe. Ya, o, ano omukalo gokukuutumba, kutya ohaya kuutumba ya, ya, ya kuutumba ye li ngiini, a, a, ko aakulukadhi nee mbono, i, inandi tseya ngele okwa li ku na omukalo gontumba gongandi. Tangi unene. Ohungi otayi ende tayi towala noonkondo. Omizalo, otaku popiwa omizalo omiluudhe. Aaye, omizalo omiluudhe o, o, odhi li mondjila. Nonando olwaala nduno oluluudhe mOshiwambo olupandwa nokushekwa, o ndhindhilika, o ombanza ndjiya hamu tulwa paShiwambo hamu tulwa meme, ombanza ndjiya onzinzi nenge yontsezi hamu tulwa yontsezi ngele ontsezi hamu tulwa tate, o ohayi kala onduudhe. Ya, itatu kwatakanitha nee nomuzalo ohagu kala omuluudhe. Osho naana oshili mondjila otagu kala omuluudhe. Itagu kala omutokele oshoka otwati omutokele otagu holola oluhepo. Ashike opuna ngaa yamwe haya zala omitokele ndhono pefatululo nee lyopakriste shaashi efatululo pakriste efatululo lyuutokele olyi ili ashike moshiwambo oyena efatululo ndyono tali ti kutya uulutokele otashi ti oluhepo. Oshoka okagumbo kondjuhwa ontokele okoluhepo. Ano ngele otaku ti owa toka owa hepa. O, nandi ye maanaa kwaepulo ndi lyoodheka ngaashi lya pulwa kutya oto popi olwaala oluluudhe, ohu uvu ngee taku ti, kunda ongundu, nde shi popi ngaa nonena, ngee kwa luudha ongaye uuluudhe tau popiwa. Ko natango otaku popiwa oshikogo oshiluudhe hashi popiwa natango mOshiwambo, uuluudhe ngaa tau popiwa. Ko natango o, ngele opu na oombwinayi dhomukwaniilwa, Ohaku tumbulwa iitumbulo taku ti, Lya luudha owale, lya luudha owale, natango uuluudhe tau popiwa. Sha hala kutya, o, ano olwaala ndono oluluudhe otalu kwatakanithwa noluhodhi, omilema. E, tatekulu Hans Daniel Namuxwe ota popi okatewo ta popya ombwinayi ta ti, Omilema, omilema, omilema yakwetu, omilema dha timpilila ndje. Tate elema ndyo. Natango ota popi ombwinayi. Ano ombwinayi otadhi kwatakanithwa nuuluudhe. Ya, o, sho osho taku ti, naasho twali tuli me, methimbo ndiya lyonale nayo otwa kuti kutya aye, o, o, oku, twali methimbo lyomilema thokothoko, ano methimbo ewinayi. Ano omili, olwaala ndono oluluudhe otalu kwatakanithwa nuuwinayi. Mpono nda nuka po mpo. Nandi ye kupe navali. O, ota popi hegona kee po, aaye, hegona iha kala kee po. Hegona opo e li aluhe sigo aluhe. Hegona opo e li aluhe sigo aluhe. Shino osha hala kutya ngiini? Sho tuu hegona gumwe ta zi po, po otapu yi mukwawo. Ihapu kala pwaa na hegona nande nande, oshoka ngele owa ngoye wa li hegona wokaana kontumba ndee to hulu po, okaana hono natango otaka kuthwa po naanaa kutya okomumoye pwamwe gosheeli nenge pwamwe okumumwanyoko ngo e ku landula nenge okumumwanyoko omukuluntu. Okaana otaka. Unene ngaho ongo omushona ngaa, shaashi aakuluntu ohaya tetekele miinima ihapu. Uuyuni wopaife osho owala ohi ya pya mumwe, ya pya mumwe nohima. Omuntu to adha ta ningwa hegona yokaana po pu na aakuluntu. Oshiwambo hasho hashi longo ngaaka. Aakuluntu ohaya tamekwa tango shaa ya pu ko, opo ihe taku yi uunona miinima ayihe. Ihaku tamekwa nuunona, ndele ohaku tamekwa komukuluntu taku ya ku ukiwa kuunona. Ano hegona, hegona opo a li e li aluhe sigo aluhe.